El bruxismo es el apretamiento y el rellenamiento de los dientes que generalmente aumenta con estrés. Como consecuencia, se van a generar desgastes dentarios, exponiendo tejidos como la dentina y el cemento que son mucho más permeables que el esmalte. Eso le genera al paciente muchísima sensibilidad. Por eso les recomendamos usar colutorios y pastas desensibilizantes, y para el bruxismo también no te olvides de usar la placa miorrelajante. Si te surge alguna pregunta, no dudes en escribirnos.